Pilluvikkuma ila isu nakaqanngilaq. Inummut ataatsimut 25 kroner. Taava inuit marluk. 45. 50 kroner. Ila 50 kroner uteqarpa? 10 kroner. Taavami. Yes, 40 kroner. 40 kroner. 50 kroner isussaavoq. Ajunngilaq, 10 kroner. 40. Nå, aajuna 50 kroner. Inuit marluk. Inuit marluk. Ja. Taava, billettinik pissaagut. Suu, aajuku billetissasi. Ja. Okay. Taava 98-inngorsinnaasut. Aamma. Ja. Makkorsi, hoo, assas. Nammineerlutit, ja. Taava soorlu taanna imaattuusissimak. Taanna assak pisuttartoq fjernsynimi. Assaannakasik. Eqqaamaviuk? Taanna. Kaa. Soorlu kuultigisassuaq. Takulla. Akisoqqaseruloortoq taava. Tassa makkua aserorngajoq, sanaajugami aserujaatsunik sakkortoorlutik metalligisat soorlu kuultigisassuaq. Taava qanorsuaq imaaliortigigaluarput taava aserorsinnaavoq. Agattoqarpoq, agattoqartigu. Aajit.